Bana masumları yağmaladı diyen adamın dilini keserim ben. Sizin gibi çakalların arslan yatağından av kapamayacağını göstereceğim size. Oruç ağam elbet ki İlyas'ımı ölümün kucağına bırakmayacaktır. Seni öyle bir tuzağa çektim ki... Sonunda ölüm de olsa bundan sonra yanından ayrılmayacağım Oruç. Ölüm pahasına bile olsa babamı sizden söküp alacağım. İdam vakti geldi.